Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, yaefsiq bala 27 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu gharduq, garkawv kawv ma, ghawqshaq gaq-eu tsanrlanr taq-euq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 32 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Yawlaeq yawca byaer byov naeq-awr, iqbax bidaeq kaq-eu ghaq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Sanqpaq Miqyaer yawlaeq maqnov, jaqmyawf maershuir law-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Iqbax maqja dov ni zaf ngae, nangar-aer noeqsaef lef-eu ma. Uqcif nanrghanr maqtsaevler ni, nawq-euq aqlaf ngaq-anr khan-awr, jawrlav nanrtsar lawf-eu lof-aer ghaq dawqtawvluf lawfguir-euq nya. Khoernar, yawlaeq maqpar zaf ni, ngaq-euq iqbax jadov-euq ma. Iqbax kharmr taq-euq dawqtawv, Sanqpaq Miqyaer-anr dzawr ma laer yawqhar yawqha ngar aer ngaejawr, nawr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Guv-eu gav-eu irjeuq oe ngae, luqgar sergar maqya keuvni, nawq-anr sarjax zif-eu tsawrhaq zanq ngae guiqlanq sharnya luf-ur. Nawr-aq, ngaq-euq dzuryaf duq ma. Shaqzanq guvgav bi dzeur laf-awr, kakhof-eu guiqlanq yawdzanr nae ngaq-anr tsanrlanr naeqlaf-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nawr ya ir-eu garma tiq kanr, nawq-anr ngar maeqnaeq tsovnaeq-awr, ngaq-euq myavnuiv hawpir naeq ma. Maeqkaf dawv-awr yazui ghaq-euq haiq-eu manqpaq lof-aer taqghae. Haiq-eu tsawrhaq shaqzanq naf-awr Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu deuq, ghoer-eu gaq-eu bi tsanrlanr mae. Tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq deuq-or, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer caer-awq. Nuima dawr-eu tsawrhaq deuq-or, laqkhaq caer duidui-awr gur-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Huiqdui dui-eu sanqbof daeqmyanq duq-anr saqpar nae tawtaq-euq khoertav, sanqbof armawr yawpyur ghawqloeni tsuif nuikhof-aq, tsawrkhav aqda arher ghaq nuima ghanr-eu mirnae yashir taef-a laer bofmyanq taq-euq gar maqmawr-eu tsawrhaq maqjawr-a. Arnan ba hawr-eu ngar heulof-aer yasiq-euq ma. Aqda darkhar deuq myaqmyaq ni jav ghaq pyaev tser haw gar maqlar-aer, aryamq maqkeuv lar minav-aer, maqshir paq-aer ghae-eu gar shir-eu myaq-euq mirnae, aqyawfmaf jav ghaq pyaev tser haw gar bilar-eu gharduq, khoerlof-aer bofmyanq taq-euq mae laer ngar yasiq-euq ma. Jaceuq-eu 32-aq, iqbax-anr taf-eu saflar paw nargawr garkawv mae. Nargawr khoer hmq-aq, iqbax-anr dawrcoeni aerdov-euq hawr-eu, iqbax noeqpov-eu baqdanae taqler nya-eu nargawr pyeuf-eu mae. Ardanq bae-eu karnar yawzaq ngaq hmq-aq, aqdui-euq iqbax-anr zaftaq-euq gharduq shaqzanq yamr-eu garkawv hawr-eu, aqdui nae mrlaeq-eu jeq Miqyaer-anr aerdov naeq-awr, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, iqbax-anr yalaw ir-eu baqdanae laqkhaq caer-eu bawq-iq ghae-eu garkawv boftaq-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof heubymr lafkhoer par boftsaf taq-euq ghaq, aqdui khoertav shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, Miqyaer cawba naeqlaf gar ghoe-eu gharduq, Miqyaer geufmawf-eu garkawv hawr-eu, aqyawf sheuqghae-eu jeq-anr bi hageuf mawf-eu garkawv mae. Nawr ya ir-eu garma ngar maeqnaeq tsovnaeq ma. Aerkhawf, aqdui nuima ghanr-awr aqyawf-euq garma-anr maqcan-aer iqbax maqnoeq pov nar, aqdui-anr aqyawf ngaeq maqghae-a. Maeqkaf dawv-awr yazuif ghaq-euq manqpaq yawghae lof-aer taqdoer laer, Miqyaer-euq dawqkawq aqdui-anr maeq-eu mae. Aqdui-euq iqbax lafkhoer daef-eu navmaqtser, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr heulof-aer maeq-eu mae. Aqdui nuima nanqyuni di taq-awr, yawqha-euq iqbax aerdov nar, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nae aqdui-anr tsanrlanr naeqlaf taef-a laer aertaq-euq mae. Mqtav Aqda-or, cawba laf. Nawq maeqshi awv byavluf ma. Iqbax nuinoeq yurdzae-awr, lafkhoer paw tsiqshawr laf-a. Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf ni yawbae yamr-eu ghaq, aqdui-euq yawlaeq ya hageuf mae. Aryamq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-euq nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de.